Kembali bersama kami pemirsa, belasan tiang listrik roboh ke tengah ruas jalan nasional di Kabupaten Benar Meriah, Aceh. Robohnya belasan tiang listrik ini terjadi akibat dihantam angin kencang. Ruas Jalan Nasional kilometer 36 Jalan Biren Takengon Kabupaten Benar Meriah, Aceh sulit dilalui kendaraan. Kamis sore, 13 tiang listrik roboh ke tengah ruas jalan. Kendaraan yang melintas dari arah Takengon Biren dan sebaliknya terpaksa menggunakan satu jalur bergantian karena sebagian besar badan jalan terhalang tiang listrik yang melintang. Menurut warga sekitar, tiang listrik roboh terjadi saat kawasan tersebut dihantam angin kencang. Lihat nggak waktu jatuh? Ada keluar sini kan, Ah, ah. waktu jatuh sana, dia lari ke sana. Jatuh ini satu lagi, tapi di ke rumah tuh. Dan informasi masyarakat yang melihat juga penyebabnya diduga karena angin kencang seperti puting beliung. Masyarakat katakan demikian, ada salah satu tiang yang sudah dangkal. Pasca kejadian, petugas PLN berusaha mengevakuasi tiang listrik yang melintang di badan jalan. Proses evakuasi berlangsung hingga Jumat dini hari. Dari Benar Meriah, Aceh, Yusriadi Anyus melaporkan.